nasza meta szczęśliwa, 4. miejsce w generalce. Ostatnie 2 OS-y, no poszliśmy po bandzie, także nadgoniliśmy prawie 10 sekund. Także walczyliśmy z Krzyśkiem i udało się. Pierwsze miejsce w klasie Rally N, ale jesteśmy jako K2, czyli drugie miejsce mamy. Chłopaki z Citroena byli dla nas niedoścignięci, także... Z perspektywy pilota coś może? Z perspektywy pilota? No absolutnie fantastyczne doświadczenie, super trasy, wymagające, szybkie, dużo zakrętów, dużo się działo, trzeba było nadążyć. No rewelacja. Dla mnie bomba, naprawdę bomba, super. Nie? Tak, dziękuję bardzo.